พร้อมยังเนี่ย? Okay. Good evening and welcome to the Foreign Correspondents Club of Thailand. My name is Phil Robertson. I'm a member of the FCCT board and the chairperson of the program committee of the FCCT. And I want to welcome you all here tonight for a very special evening with a Thai Olympian. Before I start the program, I want to let you know about some other events that are coming up soon at the FCCT. You should know that members of the FCCT get to enter all events free. They also get 20% off the food and drink. So we encourage everyone to consider an FCCT membership. We're going to have tomorrow, tomorrow, the 18th, we're going to have FCCT Pub Trivia Night. So you can come and form your own team or bring some friends and join another team and do FCCT Pub Trivia. The 23rd of October, we're going to be hearing from a group of Myanmar journalists in the Burma News International, talking about Myanmar's fragile media, the catastrophe of freedom, safety, and survival, talking about what the media from Myanmar are facing as they try to report on the ongoing civil war that's taking place in that country. On the 1st of November, we are going to have a play here, Shakespeare for Dummies, The Final Frontier. This description needs to be read. The hilarious performance of Shakespeare's greatest hits, Hamlet, Lear, Othello, Julius Caesar, Malvolio, Falstaff, Henry V, Richard III, with guest appearances from Marlon Brando, Laurence Olivier, Richard Burton, Bob Dylan, Anthony Hopkins, Muddy Waters, rappers and rogues, vagabonds, scoundrels, charlatans, and hoodwinkers will be at the FCCT on the 1st of November in the evening at 7 p.m. We'll have also a human trafficking awareness event, a movie screening on the 8th of November, The Sound of Freedom. That's being sponsored by a group that is coming to the FCCT, bringing that film here. And then on the 20th November, we will have the launch of the Landmine Monitor Global Report, talking about the ongoing tragedy of landmines around the world. So a lot on at the FCCT. We encourage you to come out to those events. This evening, we are very happy to bring to you the two-time gold medal Olympic champion, Panipak Wongpattanakit, or tennis, as non-Thai speakers would call her. As you may know, she is the only Thai athlete who has ever won 2 gold medals at the Olympics. Actually, in total, she has 3 Olympic medals, because she also won a bronze medal in Rio in 2016. So quite clearly, she is one of the most accomplished Thai athletes in history. We're going to have a presentation from Kun Tennis. There'll be time for questions afterwards, times also for photos and selfies or whatever. But before we get into that, I want to bring up Pamela Hongsakun, who's a longtime member of the FCCT, and she's been on our executive board in the past. She is the leadership and media advisor and the director of the Numani Leaders, and she is going to introduce Kun Tennis formally. Pam, come on up. Ladies and gentlemen, good evening, and welcome Countess from Europe, and Pierre and other members of Numani, and all of the distinguished members of the FCCT, including past President Kun Panut sitting there, and one of Thailand's top 10 simultaneous interpreters, Sunny, first time that we've been able to get her to the FCCT after 30 years of trying. She came because she loves tennis. You'll find many people do things because they love tennis. And I'd like to also thank Phil for
helping me very much supporting this program. Our program director is one of the hardest working directors on the FCCT board. Ladies and gentlemen, on behalf of Numini leaders and in service to the FCCT, of which I've been a member for 34 years, I am proud and grateful to be able to bring to you Thailand's foremost Olympic hero, a lady whom you may have seen plastered all over town in the newspapers, on the bridge column on Sathorn Road, huge. Have you seen it on the column of Sathorn Road, her huge picture? And also in TV advertisements and at major events in town, Panipak Wongpattanakit, tennis. Tennis is the newest member of Numini Leaders, the platform for leaders to share their art, energy, knowledge, and wisdom. Numini invites professionals from every career field, including artists, athletes, executives, entrepreneurs, ambassadors, countesses, and elected leaders. Numini members delight in sharing their expertise with the community, inspiring others to draw from their own creativity and live a life of purpose. Society needs heroes. That's why I invited Tennis to be here with us tonight. In August, I was a little bit down, we all do when we're startup entrepreneurs, and you have your ups and downs. But in August, there are two people that inspired me, Shohei Ohtani, the baseball player, and the lady sitting right here next to you. I haven't told you yet. You inspired me. You got me through August. When we think about people who made it, who clawed their way and crossed the desert, I think of people like this. And you inspire me and the rest of Thailand to go on and never give up because we see you doing it. She is half my age, but she inspired me. So society needs heroes. I believe that after we hear from this amazing lady, that we will all be inspired to be champions in our lives. Let's take a few minutes to see what Tennis has accomplished. And now I'm happy to present to you Panipak Wongpattanakit, Thailand's Olympic hero, the double gold medalist, the hope of Thailand on the international sporting stage. Ladies and gentlemen, Tennis. สวัสดีค่ะ Good evening, everyone. พูดได้เลยค่ะ ค่ะก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานแบบอินเตอร์มากๆค่ะได้เจอกับนักข่าวต่างประเทศแล้วก็ผู้คนหลาก I'd หลา like ย to say good evening tonight, and I'm so glad and very privileged to be invited to be here with all you guys and to be in the international club like this. ค่ะก็มีความสุขมากๆค่ะวันนี้ I'm ก็ so happy. ค่ะ สปีชที่เราส่งไปภาษาไทยได้ไหม ได้แล้วค่ะ ไม่ใช่ ใช่ค่ะโอเคอ๋อคิดว่าแบบจะถามต่อไป อ่านสปีชที่เราเขียน อ่านได้เลยค่ะ มีไหม ตอนแรกคิดว่าถามตอบ ค่ะก็สำหรับโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศสค่ะเป็นวันเกิดของหนูด้วยค่ะในวันครบรอบ27 ปีค่ะเป็น At the Olympic in Paris, it was my birthday on the 27th birthday. ค่ะและมันเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตของหนูค่ะ So it is the best birthday presents in my life. เพราะว่าโอลิมปิกครั้งนี้มันเป็นแมตช์การแข่งขันครั้งสุดท้ายในการเป็นนักกีฬาค่ะ Because this match in the Paris Olympic, it will be my last match in my life for the Taekwondo. ที่มันเป็นครั้งสุดท้ายก็เพราะว่าเนื่องด้วยร่างกายที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่เยอะค่ะ What I say is it will be my last match because of my body damaged. The game damaged my body a lot that I have to look after myself. อาการบาดเจ็บที่มีก็คือ
เอ็นไขว้หลังที่เข่าขาดค่ะสะโพกหลวมแล้วก็หลังเท้าข้อเท้าหลวมค่ะ It's in the back of my knees. That tendon is broken, and also my hips has been distort. It's like I open my legs too wide, so the ankle doesn't fit me back well. ค่ะนั่นเลยเป็นเหตุผลที่อันนี้คือเป็นโอลิมปิกเกมครั้งสุดท้ายสำหรับหนูค่ะเป็นความตั้งใจที่อยากจะพิชิตเหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่2ให้กับประเทศไทยค่ะ That's why I said it will be my last match. Because for one thing, I have won golden medal once, but never have anyone that won the second one. So I want to make that as a history for Thailand, and I want to conquer myself as well, to make myself go to my goal. สำหรับการไปโอลิมปิกครั้งที่2ค่ะความยากของมันก็คืออาการบาดเจ็บอย่างที่บอกไปแล้วก็อายุที่เยอะขึ้นค่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดของร่างกายค่ะหนูก็คิดว่าหนูอยากจะทำมันให้สำเร็จสำหรับการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้ค่ะ This second trip in Paris is quite difficult one because of my body like that. But then what I said to myself is that I want to make the history for myself, for my family, and for the country of Thailand, so that I come up with all the pain in myself, but I keep it there, look after myself while going on for the competition. วันที่ไปแข่งขันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสค่ะพอเราทำสำเร็จมันก็เป็นความสำเร็จที่รู้สึกว่ามันหายเหนื่อยมากมันเป็นความสุขที่ดีใจที่ได้เป็นความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ When I got my medal in Paris, at that time I just felt that everything in my life that I'm working so hard, too hard maybe, but it's so hard that it's worth it for the sake of Thailand, for the sake of myself, and for the sake of the family. หลังจากได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็รีไทร์ออกมานะคะก็ไม่อยากจะให้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่อยู่ในวงการเทควันโดมันหายไปค่ะก็เลยมาเปิดยิมสอนเทควันโดหลังจากเลิกเล่นค่ะ So now I said I'm retired from the game because actually I already succeed my life like this already. So what I want to do now is I don't want my knowledge, my ability, my expertise to just gone with me. With the age like this, I can give more to people, to the next generation, to practice if they want to learn the Taekwondo. So I open my schools. ใช่ค่ะก็ขอโฆษณาที่แห่งนี้ด้วยค่ะหลังจากที่ไปโฆษณาที่ฝรั่งเศสมาค่ะก็คือเปิดยิมเทควันโดมีทั้งหมด2สาขาค่ะอยู่ที่Little Walk กรุงเทพกีฬาแล้วก็แจ๊สกรีนประเวศค่ะ I have two schools here in Prawet. Prawet is one district and Krungthep Grita another place. So I have two schools and you are all welcome. If you have the children that want to learn or you yourself want to learn, welcome. I would like to welcome you all there. ค่ะก็ขอบคุณวันนั้นที่แบบกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษก็ต้องขอโทษด้วยค่ะแต่ก็แบบวันที่พูดไปในวันนั้นก็มีต่างชาติมาเรียนเยอะมากๆค่ะก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องทางที่ได้แบบโปรโมทให้ค่ะ Actually, I promote myself like this in Paris once at that time, and I thank myself that I dare do that. My English wasn't very good, but I just spoke it out. She's brave, and I must say that I thank to all of you, the journals, media that promote for me, and lots of them coming to learn with me. ค่ะแล้วก็สำหรับความสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะหนูคิดว่าการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีฝันที่ยิ่งใหญ่จะทำให้เราไปถึงฝันนั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ For my success, I would say that with the determination, the clear goal,
I have the goal of the gold medal, and I walk there all the time with the determination. I have made that decision well and clear. So if everyone doing this, you can succeed whatever you want. การไปแข่งขันแต่ละครั้งค่ะหนูก็คือไม่เคยคิดเลยว่าจะไปแค่เข้าร่วมหรือว่าติดเหรียญใดเหรียญหนึ่งค่ะความฝันของหนูคือหนูตั้งเป้าหมายไว้ที่เหรียญทองเท่านั้นค่ะ In every match that I go to join to do the competition, I never think only just to join the Olympic or any match. Really, my goal is to get gold medal. Gold medal only. That's my aim. ค่ะการที่จะไปถึงเหรียญทองนั้นมันก็ยากค่ะเหรียญทองมีแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดีมากๆคือการฝึกซ้อมของเราก็คือต้องทุ่มเทอย่างสุดหัวใจสุดความสามารถที่ทำได้ก็คือใส่เต็มแม็กซ์หมด 100% เลยค่ะ Gold medal to get one is not easy because the only one person in this world can get the gold medal for that particular match. So the thing is behind the scene I have to prepare myself working hard and harder all the time just to make my success for myself, and that is why I just put my everything in myself into the training. และหนูเชื่อว่าถ้าหากเราตั้งใจแล้วก็ทำอะไรอย่างสุดตัวอย่างสุดความสามารถความฝันนั้นมันจะสวยงามแน่นอนค่ะ And I believe that if we put everything in ourselves into whatever we want, we can achieve what we want. ถึงแม้ความฝันบางครั้งมันอาจจะไม่ได้สวยงามทุกคนเพราะอย่างที่บอกว่าเหรียญทองมีแค่คนเดียวค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่เรามองกลับมาเราจะบอกตัวเองได้เสมอว่าเราได้ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วถ้าวันนั้นมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยเราก็จะไม่เสียใจค่ะ When I talk about success, it doesn't mean that has to be the top success only because gold medal is only one. And if I go to join the match, do the competition, and I don't succeed, but I know myself that I have done my best. So whatever the result doesn't matter. I have done my best, and that is all matters. And once I get the gold medal, that's my dream comes true. สุดท้ายหนูขอบคุณตัวเองขอบคุณครอบครัวขอบคุณทีมงานโค้ชทุกคนแล้วก็คนไทยทุกคนหรือว่าแฟนคลับทุกคนที่คอยเชียร์แล้วก็สนับสนุนตั้งแต่แมตช์แรกจนแมตช์สุดท้ายค่ะ Last, I want to thank first of all, I thank myself that I dare dream, and thank my family, my father that pushed me up to this time. Thanks to the coach, thanks to the team, thanks to the friends, thanks to everyone around me who acts like winds beneath my wings all the time. All of this time that I come to this day. Thanks to everyone. And thanks Thai people as well. ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you. Now it's come to a question. โอเคค่ะ Question and answer. Okay. Anyone wants to ask question, please. So we're going to set the microphone in the back. People can ask questions to Kun Tennis. If you do ask a question, please indicate your name, and if you have an affiliation or an organization, tell us that as well. But I'm gonna ask the first question, which is, now that you're back in Thailand and you walk around the streets or you go to the mall, do people recognize you? คำถามแรกนะคะ มาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยคนจำได้ไหมเดินไปเที่ยวไหนเนี่ยคนจำได้ไหม คนจำได้ค่ะแล้วก็ต้องเตรียมตัวก็คือแต่งหน้า เพราะว่ามีคนรู้จักเยอะค่ะ Yes, people recognize me. But another thing that I have to do is I have to prepare myself. I have to put the makeup on and dress up nicely because I have to prepare for them to take photographs with me.
Now, I also understand that you said you've now retired, and you've opened your gyms. Tell us more about what you're going to be teaching to the new generation of Taekwondo stars from Thailand. เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าการที่บอกว่ารีไทร์แล้วเนี่ยนะเกษียณตัวเองออกมาแล้วอายุแค่เนี้ยแต่มาตั้งโรงเรียนตั้งจิมที่จะสอนเนี่ยเตรียมตัวยังไงเตรียมอะไรที่จะสอนใครเขาสำหรับการเตรียมตัวที่จะเปิดยิมเทควันโดค่ะหนูกับแฟนค่ะจูเนียร์ค่ะก็คือวางแผนกันตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วค่ะ Okay, with the preparation with about this gymnasium that I opened my school, say, I plan with my boyfriend, Junior, who is here, since last year, and we work together on this plan. ค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรคะก็คือโอลิมปิก 2024 นั่นเองค่ะ I know our target, our goal is the Olympic 2024. So, ค่ะหลังจากที่จบโอลิมปิกเกมทุกอย่างก็จบได้อย่างสวยหรูมากๆก็คือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกค่ะเราก็ได้เป็นไอดอลให้กับเด็กๆเยาวชนทั่วโลกเลย After the Olympic came, and I feel that my success is up to the top to my dreams because I got the gold medal. I can be the idol for the younger generation, for the children of Thailand, and they can come and join with us. พวกเราก็เลยแบบอยากส่งต่อความรู้กับความสามารถที่เราสะสมตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาให้กับน้องๆเยาวชนที่อยากจะเป็นทีมชาติแบบพวกเราค่ะ We want to transfer our knowledge, our ability, our expertise, all that we have, all that we gain over the 20 years of my life to the next generation, to the young generation of Thailand or anyone, so that they can be building their dreams. Their dreams, but they might want to get gold medal as well. So we want to forward this to them. ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเรารู้ทางที่จะไปว่าการที่จะเตะเร็วแบบนี้ไปทางไหนการที่จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงไปทางไหนแล้วก็มีโมเดลก็คือตัวพวกเราเองเราก็จะทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถค่ะ Because we know the method, we know the way, which path they should walk, which path to do the proper kick, which part to do the proper muscle strengthen. Whatever we know, we can transfer this knowledge and expertise to them, to all of them. Okay, we have a question from the audience, please. Simon Rudolph, FCCT member. Anyone who's a sporting champion has a level of dedication that us mere mortals cannot possibly comprehend. Can you please just run us through what a typical week would be and how you mix the various activities to gain the strength, the speed, the flexibility? Okay, can you repeat the question, please? Crumbs. Don't hear very well, sorry. Yeah, no, repeat. Yeah. Sporting champions have enormous dedication. Yeah. Could you just run us through what a typical week would involve in your training and how you would mix the various aspects of training to take account of flexibility, speed, strength, technique, etc., etc. Yeah. So one week, he's interested in like what was your routine when you were training 1 week? How did you mix, for instance, the training for the speed and for the flexibility and the other aspects of what you needed? What do you mean by 1 week? He just like what would a week of her training look like? Okay. You know what ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเป็นอาทิตย์นึงอ่ะอยู่ก็ทำยังไงต่อ เทรนนิ่งสักอาทิตย์นึงอ่ะจะสอนยังไงบ้าง ค่ะสำหรับที่ยิมใช่ ใช่จะทำยังไงให้คนรู้ว่าจะต้องเตะแบบนี้ทำอย่างนี้นะที่จะให้แข็งแรง อ๋อตอนที่ทีมชาติ typical week ก็เป็นอาทิตย์ โอเค ไม่ไม่ใช่ที่จิมใช่ใช่ ค่ะตอนที่ฝึกซ้อมก็คือเราจะฝึกซ้อม6 วันต่อสัปดาห์ค่ะ So when we have training we have 6 days training per week แล้วก็ซ้อม2 เวลาคือเช้ากับเย็นค่ะ twice a day in the morning and in the evening ถ้าเป็นช่วงที่แบบเก็บตัวอย่างเข้มข้นจะเป็น3 เวลาก็คือเช้ากลางวันเย็นค่ะ
if it is on the very serious time, we have morning, lunchtime, and evening. โปรแกรมการฝึกซ้อมก็คือสำหรับวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะจะเป็นช่วงเช้าจะเป็นวิ่งเพื่อเอาคาร์ดิโอแบบความฟิตค่ะ In the morning, Monday, Wednesday, and Friday, we will do the cardio training. แล้วก็ช่วงเช้าสำหรับวันอังคารพฤหัสจะเป็นเวทเทรนนิ่งค่ะ That will be cardio for the flow of blood, right? And then Tuesday and Thursday will be weight training for the muscles. ส่วนตอนเย็นของทุกวันจะเป็นการเตะการสำหรับเทคนิคในการแข่งขันเทควันโดค่ะ And every evening will be the technique of Taekwondo, kicking and things like that. ในวันเสาร์จะเป็นการฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันค่ะแบบลงเหมือนจำลองการแข่งขันค่ะ Saturday will be like a model for competition, of real competition. แล้วก็ตอนวันอาทิตย์จะเป็นวันพัก1 วันค่ะ Sunday is only one day off of the week. เท่านี้ค่ะ And what did you do on Sunday? แล้วทำอะไรคะ Sunday เนี่ยทำอะไร นอนหลับค่ะ sleep Sleeping ไม่กลับบ้านเหรอ Not you go back home ไม่ได้กลับเลยค่ะเพราะว่าอยากจะโฟกัสเกี่ยวกับเทควันโด 100% แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอครอบครัวค่ะครอบครัวจะต้องมาหาที่แคมป์ Oh, I asked her not going back home at all on Sunday. She said, I want to concentrate on my training, so I stay in the camp all the time. Sunday is a sleeping day, yeah? And if my family wants to see me, they will come to see me at the camp every week. ใช่ค่ะ Hi, my name is Sebastian. I write for the international news agency AFP. I have one long question and one short one. So first of all, I'd like to ask, having retired now, how would you describe your relationship with your sport itself, as in the actual physical activity? So what I'm thinking of is, actually, do you want to translate that bit further? คิดถึงคำว่า retire เนี่ยคำว่าเกษียณเนี่ยเรารู้สึกยังไงว่าเราจะ retire อ่ะwhat's the relationship with Yes, exactly. So there was an incident many years ago with a British rower called Steve Redgrave, who won an Olympic gold medal. And he said to the interviewer afterwards, if anyone ever sees me go near a boat again, they have my permission to shoot me. He didn't want to do it anymore. And actually he then started rowing again. And I'm wondering, how do you feel about going back on the mat? Would you like to? Do you still do it to relax? Do you still train at all? Do you miss it? Do you miss the actual physical act? คือตอนนี้ที่บอกว่า retire บอกเกษียณตัวเองใช่ไหมแล้วจะรู้สึกยังไงถ้าต้องกลับไป You mean to play in the match to compete just the activity itself. Activity ที่จะต้องกลับไปเล่นเทควันโดอีกเนี่ยจะรู้สึกยังไงเราบอกเราเกษียณแล้วแต่เรายังต้องกลับไปอยู่กับมันอีกค่ะสำหรับการรีไทร์มันก็มีทั้งเสียใจแล้วก็ดีใจค่ะเสียใจก็คงคิดถึงเวทีแห่งเทควันโดที่เราได้ออกไปแข่งขันได้ออกไปทำหน้าที่เพื่อคนไทยค่ะ Retirement there are two ways of thinking sad that I miss my match I miss the forum that I can go and meet people and compete with people แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราอยู่กับมันมานานแบบอยู่ในแคมป์ทีมชาติมา14 ปีเลยค่ะมันเป็นกิจวัตรที่แบบทำทุกวันค่ะมันก็ใจหายเหมือนกันค่ะ It's just something that I live with it for 14 years I mean live with it mean living in the camp all every day every week for the whole 14 years it's my life there and but I have to leave the camp I feel hollow inside me มันไม่ง่ายเลยค่ะที่แบบจะออกจาก Not easy แคมป์มาอยู่ที่บ้านค่ะ Not easy to move out of the camp to come back and live at home มันไม่มีที่นอน Because at home there is no place to sleep คืออยู่ที่แคมป์นานมากๆค่ะ Because
I just spend my life, my whole life in the camp. So there's no space for me at home, a real space, private space for sleeping and my whole life. ค่ะแต่ก็พอออกมาแล้วมันก็ดีใจก็คือได้ออกมาใช้ชีวิตได้ออกมาเจอโลกภายนอกค่ะ But the another side of this is that when I come out of the camp means that I come out to spend my life, to live my life in a different world, not in the dormitory anymore. I spend my life with the outside world, with the society, with friends and families, and whatever that normal people should live. ค่ะมันก็เป็นความดีใจที่แบบมันเหมือนปลดล็อกด้วยคือเราทำความฝันที่แบบเราอยากจะทำมันสำเร็จแล้วเราทำเสร็จแล้วมันได้ออกมาใช้ชีวิตที่แบบที่แท้จริงที่แบบคนทั่วไปเขาทำกันค่ะ Yeah, it's like because I dream so much, and I can fulfill my dream already. So once it's there, my dream is there already for me, and what I can come out of those locked part of my life and come out to the outside world and live with the world, with the society as normal. ตอนนี้มันเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นที่กำลังได้ค้นหาตัวเองออกมาจากบ้านได้ลองทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยได้ลองทำค่ะ Now, no matter what age, I'm just like a teenager that come out of the house looking for myself, seeking for what I want in this life. ตอนที่เป็นนักกีฬาก็คือเราจะโฟกัสอย่าง 100% คือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากแบบซ้อมแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ When I'm in that match, I mean to be in the Taekwondo, I put myself completely 100% there in the camp, training, nothing else at all in my life. ตอนนี้มันแบบเหมือนได้ออกมาทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่นการได้ไปเรียนแต่งหน้าการไปต่อยมวยการไปได้ขับรถแข่งแบบเล่นโกคาร์ทได้ไปทำอะไรที่แบบไม่เคยได้ลองทำมันรู้สึกมีความสุข Now I can come out and do things like I learn makeup. I learn how to do makeup. That's nice. She looks beautiful, isn't she? I learn driving go-kart. I learn many things that I never done before, never learned before. ใช่เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนมันมีความแบบสนุกที่ได้แบบได้ออกมามีความสุขที่แบบได้ทำในสิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยได้ทำวันนี้มันแฮปปี้มากๆค่ะ It's a kind of happiness that I gain now. I always think like a normal girl. I think I want to do that, I want to do this, but I never have a chance to do anything. But now I can do anything I want. So I'm so happy to be able to do this. ท่านนี้ค่ะ Thank you. You kind of addressed my second shorter question anyway, but I'll ask it anyway. Obviously, Taekwondo is a martial art. Do you miss trying to hit people? You miss trying to hit people. คิดถึงการจะได้เตะคนไหม คิดถึงค่ะ I miss So watch out. She might kick you. She missed the kicking. แต่ก็มีอย่างที่บอกว่ามีโรงเรียนสอนเทควันโดค่ะก็ได้เข้าคู่ได้เตะกับเด็กๆเพื่อที่จะแบบให้เด็กๆได้พัฒนาฝีมือขึ้น But ค่ะ because I have the school, right? So I can go and pair with the children who come and play, my students. So I can kick and let them kick me. So I have that way out. แล้วก็มีนะคะผู้ชายแฟนก็คือเตะกันได้ค่ะ And this one, my boyfriend, I can kick him. We can kick each other. Fantastic. The floor is open. Please go ahead. Identify yourself, please. Yeah, hi. Craig Francis, new member at FCCT. My question is a little bit three-party, but quick. Your own childhood upbringing, was it like financially challenging for your family and that to, access facilities, to travel around for events? And the sort of second part is,
do you see in Thailand a pathway for children around Thailand, an Olympic pathway for them? Is it improving, or children from lesser backgrounds and regional areas, is there a sort of realistic way that they can aspire to the Olympics? Okay, so the first question is when she was younger and with her family, was it financially challenging for her to be able to go to all these competitions and all these things like that? And then the second point of it is for Thai children who are athletes, who, you know, is there a pathway to the Olympics even if they don't have much money, or is it getting better for that? ตอนเด็กๆที่บ้านลำบากไหมการที่เราจะไปแข่งอะไรแบบเนี้ยที่บ้านซัพพอร์ตได้ไหมสำหรับที่บ้านเป็นครอบครัวนักกีฬาค่ะก็คือผลักดันอย่างเต็มที่ที่จะให้พวกเราได้เล่นกีฬาที่เรารักแล้วก็ชอบค่ะมีปัญหาเรื่องเงินไหมมีบ้างค่ะเพราะว่าแม่เสียไปตั้งแต่อายุ7 ขวบค่ะพ่อก็คือเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะใช่ค่ะก็ลูกๆทุกคนก็หาวิธีการก็คือการเล่นกีฬาแล้วมันจะได้ทุนเรียนฟรีค่ะก็คือเป็นหนทางที่จะทำให้พวกเราได้มีการศึกษาที่ดีค่ะ Okay. I lost my mother when I was 7 years old. So my father is a single mom, normally single dad. So it's like 3 of us. We try to help my father because my family is a sport family. Really, my mom, my dad, they are both in sports, and they push, as you see. They push us to be in sport and support us. Whatever we like, whatever we love, they can try to support. And what we did is when we go into to be an athlete, we can find some scholarship for free training and free scholarship for studying as well. So that helps the family. ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นพอได้เหรียญระดับเหมือนประเทศค่ะคือเยาวชนแห่งชาติค่ะการแข่งขันระดับประเทศไปแข่งขันมาได้เงินหลักหมื่นครั้งแรกก็คือดีใจมากๆที่แบบเป็นค่าที่ช่วยที่แบบพ่อใช่ช่วยพ่อค่ะ And when I won the national youth camp medal, when I got quite a lot of money, and I can give that to my father. I'm happy for that. ก็เลยคิดว่าการเล่นกีฬาอันนี้มันน่าจะช่วยพ่อช่วยที่บ้านเราได้เป็นอย่างดีเพราะว่ามันเป็นแบบมันมีทุนการศึกษามันมีการเรียนฟรีแล้วก็มีเงินให้ด้วยถ้าเราชนะค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่แบบเราอยากจะทำแล้วก็มันเป็นเป้าหมายที่แบบอยากจะช่วย This is one of the inspiration that when I figure out about that I can feel that because if we win in any competition, we get some money. We will have the free schooling. We will have some kind of money to help us help the family. So it's an incentive for trying to win in the competition. So all of you winning competition. ทุกคนในบ้านชนะเหรียญอะไรต่างๆไหมทุกคนในบ้านสูงสุดแค่ระดับประเทศค่ะก็คือได้ที่1ของประเทศแต่ว่าพอมาคัดตัวทีมชาติไทยก็คือจะเจอกับทีมชาติที่เขาเหมือนเก่งอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ติดทีมชาติกันค่ะหนูเป็นคนเดียวที่แบบมาได้ไกลที่สุดก็เป็นความรู้สึกภูมิใจมากๆ Her brother sisters is in sports as well and try to compete with many things to be a good athlete but come up to the only country top and that's it cannot go any further it's only me that can go up to this high and the second part of the question เรื่องครอบครัวที่ไม่มีตังค์เท่าไหร่นะครับคือก็เลยมีแนวทางของเขาที่จะหาโอกาสที่จะไปโอลิมปิกได้ไหมถ้าเขามีความสามารถ people with sorry ใช่ไหมถ้าบ้านที่เขาไม่ค่อยมีเงินอย่างเงี้ยเขาจะสามารถซัพพอร์ตหรือว่าหาทางจริงๆตอบไปแล้วเนาะเพราะว่าถ้าพวกเราอะตั้งใจใช่ไหมค่ะก็จริงๆมันมีหนทางอยู่ก็คือจริงๆบ้านหนูเริ่มจากการฝึกฝนเองด้วยซ้ำคือพ่อ
อย่างที่บอกว่าพ่อชอบกีฬามากๆพ่อทำร่างกายให้ตั้งแต่เด็กๆคือพาไปวิ่งที่สนามกีฬาเองเราไม่ได้จ่ายตังค์ให้โค้ชไม่ได้เสียเงินเลยสักบาทแค่ไปใช้เวลาร่วมกันที่สนามกีฬาแทน Okay. My example is my family. Actually, we train ourselves, we prepare ourselves for the body to be strong. My father took us out every morning to do running, jogging, or swimming outside. We don't spend any money on doing that for training. That means my father trained our bodies. I mean, the 3 kids of us. We have 3 siblings, and he trained us to be strong, to have the muscles, to have everything without paying any money. แล้วก็สิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้มาถึงวันนี้ก็คือพ่อไม่ได้แค่สั่งว่าให้ไปวิ่ง10 รอบแต่พ่อบอกว่าเรามาวิ่งด้วยกันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวเราไม่ได้เหนื่อยอยู่คนเดียวค่ะ And more important, I think it's more important thing is that my father never said to us, go and run 10 rounds around the place or whatever. But my father said, let's go and run together. Let's go and do things together. So what I feel is that we are not alone. We are not left alone to fight by ourselves. But we have the family, the whole family with us all the time. มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้หนูอยากจะทำมันให้สำเร็จมันเป็นสิ่งที่แบบครอบครัวยังไม่เคยมีใครติดทีมชาติมันก็เลยเป็นเป้าหมายที่หนูอยากจะสู้เพื่อพ่อสู้เพื่อพี่น้องที่แบบยังไม่เคยติดทีมชาติทำให้แบบเราติดทีมชาติมันเป็นเป้าหมายที่สูงสุดของพวกเราค่ะ So this is my goal, just to not just but to fulfill my father's dream, my family's dream. They can't go up further high like me, so I try to go higher, try to succeed in my career. And when I succeed in this gold medal, I feel that I fulfill everyone's dream in the family. Other questions? Floor is open. Here we go. Yeah. Hi, I'm John Davis, club member and also from Chula, Longhorn University. I've also studied Taekwondo for many years, and I know that in the Taekwondo world, in all the martial arts sports, there is a debate sometimes about whether sport Taekwondo is really the same as the traditional martial art of Taekwondo. And one of the things that we are taught, I think, on the traditional side is that Do means it's a way of life. So the idea of Taekwondo is that you have something that you can continue through your whole life. Maybe you would never retire. And on the other hand, it would, in the sport Taekwondo, it would seem you have to retire because there's a point at which you won't be able to compete at the level that you achieved. And certainly, it sounds like, however, you have made sport Taekwondo into a Do or into a way of life, just as the traditional martial artists would do. And so I'm wondering now in your school, which way is your school going to go? Is your school going to be the Do of lifetime competition, or is it going to be the Do of self-development and the traditional martial art method? So it's one question, isn't it? Yeah. So, yeah. The question is this. I mean, so he's a Taekwondo practitioner. Yeah. And How the then Taekwondo? it's the sport of Taekwondo versus the tradition of Taekwondo. And his question is, what the tradition of Taekwondo was something you do all your life. It's a way of life. Yeah. Versus the sport, which is like you do the sport for a while in competition and then you can't do it anymore. So, of these two different things, how is she going to teach her? Which way is she going to teach her children in the school?
มาถึงโรงเรียนของเราแล้ว ค่ะ ว่าอย่างเทควันโดเนี่ยนะมันเป็นเหมือนกับเล่นเป็นกีฬาเล่นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเล่นตลอดชีวิตได้กับอีกอันหนึงก็เราก็เล่นเป็นแบบเป็นกีฬาที่ว่าเราจะชนะแล้วเราก็จะอะไรอย่างเงี้ยในโรงเรียนมีจุดประสงค์ที่จะสอนยังไง จุดประสงค์ของที่ยิมค่ะก็คือมี2ออปชันเลยค่ะก็คือแบบเบสิกค่ะขั้นพื้นฐานเราจะสอนเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับการป้องกันตัวสำหรับการที่จะเตะเป็นเบสิกค่ะ We have two. First of all, we have one that we teach basic so that people can learn how to protect themselves with the martial arts that you practice yourself to be good, and so that you can look after yourself in daily life. เป็นกิจกรรมที่เรามาทำหลังเลิกเรียนหรือว่าเลิกทำงานค่ะก็คือได้ออกกำลังกายด้วยกันก็จะมีทั้งคลาสสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็สำหรับเด็กแยกกันเลยค่ะ It's the activity that we can do together at the end of the day after work or after school. We have class for adults and class for children, and then it's like you can come and do the exercise. That can be the exercise of the day. แล้วก็มันจะมีความท้าทายก็คือจะเป็นการสอบสายค่ะก็คือเรียนไปแล้วเราจะมีการสอบสายเพื่อขึ้นขั้นอีก1ขั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสายดำค่ะ And there will be a kind of testing so that after some time you have to come and do the competition and to win until you get the black belt. และอีก1คลาสก็คือคลาสสำหรับนักกีฬาที่อยากจะเป็นเลิศแบบพวกเราค่ะก็คือการเป็นนักกีฬาที่เป็นเตะต่อยต่อสู้กันค่ะ Another class is about athletes. It's for the athletes that wants to go high like we have. และคลาสนักกีฬาพวกเราก็เป็นคนลงมือไปทำเองเลยก็คือเป็นคนสอนเองเลยค่ะ With the athletes class, we here, we are the teachers. ใช่ค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้ทางที่จะไป Because we know the path, how we go, how we kick, how we find a way to win. อย่างแล้วก็แบบมีเด็กๆมาเริ่มตั้งแต่3 ขวบกว่าๆเลยค่ะซึ่งตอนที่เราเล่นเนี่ยก็คือ7 ขวบแล้วค่ะตอนนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบเด็กๆในประเทศไทยจะได้แบบมาเรียนกับพวกเราค่ะ There are children at age of more than 3 years old. When I started 7 years old. It's a good chance for the younger generation now. They can come and learn with us. และหนูคิดว่ายิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่มันยิ่งดีค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อต่างๆในการดัดในการฉีกขามันสามารถทำได้ง่ายกว่าตอนเริ่มได้7 ขวบคือฉีกขาได้ยากมากแต่เด็กๆสมัยนี้ก็คือเริ่มเร็วมันพัฒนาได้เร็วค่ะ And I think the younger the better. When I started at 7 years old, it's quite difficult to kick high because the legs ankle needs to be trained. But the youngster these days, they are flexible. They can go as much as you want to train them. 3 years. Okay, other questions? I knew we had some more. มีคนสนใจเยอะเนาะ ดีจัง Hello, Contentis. Thank you for coming. My name is Ash. You mentioned that you had decided when you were very young that you wanted to make Taekwondo your life, and I was just wondering if you could tell us how you made that decision and what was it about Taekwondo that you loved so much that make you want to make it your career. Thank you. บอกได้ไหมว่าตอนที่มีความตั้งใจว่าจะทำให้เทควันโดเนี่ยเป็นความประสบความสำเร็จของชีวิตเราเลยเนี่ยมันทำให้เราตัดสินใจแบบนั้นกันน่ะ จริงๆแล้วหนูเคยลองเล่นมาหลายกีฬามากค่ะเพราะว่าเป็นครอบครัวนักกีฬาพ่อเลยให้เล่นหลายกีฬามากมีว่ายน้ำมีวอลเลย์บอลมีวิ่ง31 ขาเทควันโดปิงปองหรืออะไรก็ตามคือลองมาเยอะมากๆ Because my family is a sports family, so my father encouraged me to play anything, to be in any sports, swimming, volleyball, running. I don't know running 31 legs. I don't know what. ใช่แล้วก็วิ่งธรรมดาด้วยค่ะ And also running normally.
So every sport that I try, ลองมาหมดแล้วแล้วก็ทำได้ดีที่สุดก็อย่างกีฬาวิ่งค่ะไปได้แค่ระดับอำเภอเมืองเท่านั้นคือยังไม่ได้ไประดับจังหวัดเลยค่ะ I have tried many sports. What I found is that running, I can go up to the district championship. I can't go further to the provincial championship. แล้วก็อย่างกีฬาวอลเลย์บอลค่ะไปฝึกซ้อมกับที่โรงเรียนค่ะก็คุณครูชมว่าตีดีมากเลยตีเก่งมากเลยแต่ว่าเป็นได้แค่ตัวสำรองตลอดเลยก็คือแบบไม่เคยได้ลงตัวจริงเลยค่ะ With the volleyball, I have been with my school playing with them. My teacher comment on me that you're very good, you're very good, you're very good. But I never been a real person in the game. I'm just a supporter. แล้วก็ส่วนเทควันโดมันเป็นหนทางเดียวที่ทำได้ดีที่สุดในวัยเด็กตอนนั้นแล้วค่ะก็เลยพ่อก็เลยแบบเบี่ยงเบนมาที่เทควันโดพอรู้ว่าเราทำได้แบบคิดว่าดีที่สุดในหลายๆกีฬาที่ลองเล่นมา Among those sports, we found that Taekwondo is something that I can try and train myself to be better and better. So my father come to this Taekwondo competition. สำหรับเทควันโดที่มันมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากที่สุดก็คงเป็นเพราะว่าการแข่งขันครั้งแรกสำหรับหนูคือที่ภูเก็ตค่ะหนูอยากไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตแต่ว่าพ่อไม่ยอมพาไปเที่ยวพ่อบังคับให้ไปแข่งครั้งนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น For me, when I started, I just want to go and play with my friends in Phuket. My friend went there for the competition in Taekwondo, but my father never let me go. He said, if you want to go, you have to compete in the match as well. ครั้งนั้นไปก็คือไม่เคยตั้งใจฝึกซ้อมอย่างที่บอกว่าไปอยากไปเที่ยวกับเพื่อนเฉยๆค่ะก็ไม่เคยเตรียมตัวอย่างดีมาเลยแต่พอการแข่งขันในวันนั้นมันแพ้อย่างราบคาบค่ะ At that time in Phuket, because I never have intention to be in the match or training myself properly, I never prepare myself, never at all. I just want to go and play out with my friends. So what happened is that I completely defeated with everything. I never won anything. มันเป็นความรู้สึกที่โดนเพื่อนๆล้อโดนป้าๆแบบข้างบ้านที่แบบว่าเราคอมเพลนเราว่าแบบเป็นเด็กที่ไม่น่าจะเป็นนักกีฬาได้อย่างพี่ๆเขาไม่น่าจะทำได้อย่างครอบครัวที่เป็นนักกีฬาให้ไปเรียนหนังสือดีกว่ามันเป็นคำดูถูกที่เจ็บใจมากๆและมันฝังอยู่ในหัวมาโดยตลอดค่ะ Something like that happened. It makes our neighborhood, everyone in the neighborhood saying that this girl cannot be like the whole family, cannot be like the brother or sister that they are good in sports. This girl is hopeless. Let her study in school. Don't mess around with the sports, with any sports at all. So that is the kind of, it hurts me so much that I think I want to win this insult ค่ะหลังจากแมตช์นั้นก็เลยเป็นจุดประกายความฝันที่ทำให้มีเทนนิสในวันนี้เพราะว่าหลังจากวันนั้นหนูบอกพ่อว่าหนูจะตั้งใจฝึกซ้อมและกลับไปชนะเขาให้ได้จะไม่เป็นความอับอายความที่โดนล้อให้กับครอบครัวก็เลยแบบกลับบ้านไปตั้งใจอย่างหนักแล้วก็อยากจะเป็นนักกีฬาอย่างจริงจังค่ะ From that day, from that match that I lost everything. I lost my mind, I lost my heart, but at that time I make decision. I told my father, from now on, I will go and train myself properly and hard, and I want to do anything to make myself win the match. I don't want our family to be insulted by any other people. I want our family to be one of the families. แต่มันก็ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าหนูเป็นเด็กที่แบบผอมๆแห้งๆแบบนี้แล้วก็เป็นแบบ
เป็นโรคภูมิแพ้เยอะค่ะ It's not that easy the way I said that. It's not easy because I'm so tiny, slim, very skinny, and I have my problem with my health. I have the autoimmune, not quite autoimmune, but it's Allergy. like allergies. Yeah. ก็ต้องต่อสู้ทั้งกับความคิดของตัวเองกับความคิดของคนรอบข้างแล้วก็ร่างกายตัวเองค่ะ So I have to fight with everything with my own head. I mean, with my own ideas, my own thoughts, my own attitude, and other people thinking, other people's attitude, and the surrounding. I have to fight with everything, so it's not easy. ก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูประสบความสำเร็จค่ะก็คือการไม่ยอมแพ้ต่ออะไรเลยหนูไม่คิดหนูไม่สนใจคำพูดหรือว่าทุกอย่างที่แบบคอยจะทำให้หนูไม่ได้เดินไปข้างหน้าหนูก็เลยแบบก้มหน้าก้มตาและทำมันอย่างสุดความสามารถค่ะเลยทำให้มาจนถึงวันนี้ค่ะ But that is a very good seed that plant in me that I just feel that I want to win whatever it is in my life. I never care about anyone talking or anyone scolding, insulting. I never care about anything else, but I just have the very focus on my goal that I want to win in my life. And that makes me come to these days that I have succeeded my dream. เท่านี้ค่ะ Very good. This will probably be the last question, I think. Please go ahead. Repeat. I shall speak slowly. You have been to a lot of international competitions over the years and met many competitors from different countries. How would you assess the difference in the support that your international competitors get, both as you're coming through the ranks and at the most elite levels? And what do you think Thailand could do more to improve the chances of having continued success, not only in Taekwondo but also in other sports? Support from who? Well, try the national organizations or the government. National sports authorities, yeah, things like that. นะคะจากการที่เราไปแข่งไปอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกไหมว่าอะไรบ้างไหมว่าการที่เราไปแข่งเนี่ยทางการน่าจะซัพพอร์ตอะไรเราบ้างไหมมากกว่านี้ มากกว่านี้ มากกว่าที่เราได้รับมาเคยรู้สึกไหมว่าเราน่าจะได้รับอะไรมีใครช่วยเหลือเขาก็เลยก็ถามว่าลักษณะแบบเปรียบเทียบอยู่ก็เลยก็เจอนักกีฬาจากหลายประเทศหลายประเทศการสนับสนุนที่เขารับมาถ้าเปรียบเทียบกับการสนับสนุนที่อยู่รับมาที่ไทยเป็นยังไงแตกต่างกันหรือก็มากหรือน้อยอะไรแต่จริงๆหนูเคยไปเก็บตัวมาหลายประเทศค่ะก็ที่ประทับใจสุดก็คงเป็นเกาหลีใต้ค่ะ I've been in the camp in many countries. What impressed me is in South Korea. เพราะว่าที่เกาหลีใต้จะเป็นเหมือนแคมป์นักกีฬาทีมชาติที่ออกไปอยู่ในละแวกหนึ่งที่แบบเป็นส่วนตัวมากๆแต่ว่าสำหรับที่ประเทศไทยมันยังเป็นแบบสนามกีฬาที่ทุกคนสามารถเข้ามาแบบคนนอกก็เข้ามาได้ใครก็ไม่รู้เข้ามาได้แบบที่ไม่ใช่ญาติเราอะค่ะแต่ที่เกาหลีใต้หนูคิดว่ามันเป็นส่วนตัวแล้วก็ทำให้เราได้แบบโฟกัสอย่าง 100% มากกว่านี้ค่ะ In Korea, they isolate the camp so that not anyone can come in. It's only certain people, only the athletes. But in Thailand, it's like we have stadium. Anyone can come in. Anyone we never know they can come in. So we can't have the proper support. We can't focus on what we are doing. ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยแบบมันเป็นเรื่องของคิดว่าเป็นความปลอดภัยด้วยค่ะที่พักสำหรับนักกีฬาที่เกาหลีใต้ก็จะแบบเป็นเหมือนคีย์การ์ดที่แบบปลอดภัยมากกว่าแต่ว่าสำหรับประเทศไทยยังเป็นเหมือนแบบคนนอกก็เข้ามาพักได้หนูคิดว่าถ้าเป็นแบบที่แบบส่วนตัวแล้วก็ได้อยู่ท่ามกลางที่แบบสถานการณ์แบบมีแต่นักกีฬาด้วยกันน่าจะแบบทำให้เราแบบเหมือนอินกับสถานการณ์นั้นอยู่เมืองไทยนี่เหมือนกับอยู่โรงแรมใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
in Korea, what they support is that the resident for us, it's quite completely closed. You have to use the key card to get in and out, so it's a kind of safety. But in Thailand, we stay in a room in a hotel. Everyone else can be our next door neighbor, and that kind of thing. I don't feel that we are safe. น่าจะเป็นพวกเรื่องความปลอดภัยที่อยากให้ปลอดภัย So ค่ะ I want to be more in the security way of living for the athletes. I have actually one question. มีคำถาม I see that you have a brother named Baseball, but they don't play baseball in Thailand. So how did that happen? ชื่อเบสบอลแต่ไม่ได้ ค่ะ เล่น ที่ เบสบอล พ่อชอบชื่ออินเตอร์ค่ะ แบบโบว์ลิ่งเบสบอลแต่ว่าที่ไทยไม่มีให้เล่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ My father likes the international name like this นะ so it's like baseball bowling but in Thailand we don't have much facilities of those so they don't play this ส่วนตัวหนูชื่อเทนนิสค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าอายเหมือนกันค่ะที่แบบตีเทนนิสไม่เป็นเพราะว่ามัวแต่ตั้งใจฝึกเทควันโดค่ะ and my name is Tennis and I'm very sometimes I'm embarrassed I never know how to play tennis because I focus myself totally since 7 years old on the Taekwondo หลังจากนี้หนูก็จะได้ลองเล่นชื่อกีฬาของหนูแล้วค่ะ Now I think I want to learn my name sports I want to learn tennis Well, on behalf of the FCCT, I want to thank you very much for coming here and sharing some of your experience with us. It's, I think, been a delightful evening. I'm sure a lot of people want to come up and talk to you individually as well. I think we're going to take some photos as well at some point. But before we do that, I think Pam has something for you. A little present from our sketch artist back there who came all the way from Pakistan. We have a sketch artist who's done this. Yeah. There. Anyone want a sketch? Go back there. Thank you so much for coming. Okay, so I think She didn't put any eyelashes, so we can ask her to put eyelashes. She said. so if people want to come up and take a group photo and then Let's do a big group photo and she can be in the center. yeah, okay. So people want to be in the photo, please come on out.